À Dieu. Je suis dans la joie de dire merci à Dieu ce matin parce que grâce à la prière de la bonne nouvelle du papa spirituel, la semaine passée et cette semaine, j'ai reçu au total une somme de 230 000 francs. Je suis dans la joie de rendre grâce à Dieu. Tõnd ba bi-poakã pʋʋra Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã bãmb yeelame tɩ sũnug ne kɩba noorã pʋʋsga semaine n loog la semaine kãnga bãmb paama ligdi sẽn ta 440 t'a sũurã noome t'a pʋʋr Wẽnnaam barka Zeezi maasem yĩnga. Elf yaa ka tɩ daar fãa ya bark pʋʋsgo tara sũ-noog n pʋʋsd Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã Wẽnnaam maan neera b nimbãan zoeerã sẽn yaa kãseng mam vɩɩmã pʋga b sẽn zabd sɩɩgã pʋgẽ la yĩngã pʋgẽ kõt maam daar fãa wã mam pa tõe n pʋʋs Wẽnnaam bark sa ye tɩ sã n pa ne Wẽnnaam losormã yĩnga rũndã yibeoogã mam da pa yas yãmb sʋk ye la Wẽnnaam losormã yaa kãsenga mam yasa yãmb sʋka tɩ mam pʋʋsd mam sɩɩ pʋgẽ ba wa Wẽnnaam barka n yaa tɩ b reeg pẽgr n dee waoor n dee kilsgu tɩ zaam n zaabrɛ mam da seglame dɩɩb n yãk n dɩ lame n tẽeg n pĩir yaa tɩ m na n gãanda bilfu d mam sẽn wa n tẽ pĩirã n gã yã ya wa mam wa n getame tɩ mam zugẽ wã ya wa waaf n wa n be be n vil n dɛga la mam sãntdame tɩ waaf gilgda woto n kẽed mam na wã tẽngre tɩ mam tik n yik n yeele tɩ m yãk rɩɩbã n tʋk n pʋg yãnga yaa la m wa pʋʋs tɩ yaa mam pa pʋʋsda la sɩ wẽnsã sẽn dat n nams maama tɩ mam yam lengda sʋɩ-tãana tɩ mam ket n ne waafã bale hay tɩ mam yik n sɩd yãk rɩɩba mam yãk rɩɩba woto n dɩk sora mam n dɩk sora bal la mam n sekd waafã sẽn wat la m ye ẽ ya woto la tɩ mam bʋdgd la m kõ sora t'a bʋdgd n bʋʋgd maam tɩ mam yaool n sekda zĩig ninga bũmb ka be sẽn wẽede mam neoodra yaa sẽn sak pa tõe n kʋ waafã ye tɩ mam lakd woto kɩreng-kɩreng t'a lakd n bʋʋgd maam tɩ mam loog n dɛgd rɩɩbã ku mam ne yaa lalg sẽn be hal woto sẽ tɩ mam kẽng lalgẽ wã t'a ket n yas n bale tɩ mam dɩk kugrã n wa mam n dɩk kugrã n ta wã mam yɩ waafa pa waafa kʋmda woto nubila kɩɩo tɩ mam dɛgl la mam lebg sɩng tɩ mam na n zoe mam n ta taoorɛ mam waafa ket kɩɩo tɩ mam loog mosa la m yɩ ha wã mosã sã n pa mam sɩɩ pʋgẽ ba wa Wẽnnaam wa yã pa waaf ye tɩ mam loog n tʋg n dɩ kugrã mam n le lebg n tao mam ya ninga pa ne raoodɔ t'a ya ket n waafa mam ket wʋmda waafa sẽn kʋmda ya wa nubila tɩ mam loog mosa mam lasga rẽ mosã a siga vã tɩ mam loog n tʋneg kuga wɩsgɔ t'a yɛ bo bo ha t'a reg sɩɩ la mam dɩk rɩɩbã mosã sãag n tʋ kɩs pʋg yãngã la mam lebge n kul mosã na n tak m doogã n pag n na n pʋʋsɛ yaa noorã yiib la woto mam yãkam koomã n zo n kẽ dusã pʋgẽ na n so la ya wese mam dɩka soa n fugd wese wã noorã sãn bas tɩ n bãng tɩ mam piidm teedã fãa waafa manegame n na n tũ noorẽ wã woto n ta n pig maam ko-soalgã pʋgẽ waafa n pig maam ko-soalgã pʋgẽ wã baa fʋɩ kabe mam paam n yãkam teeda tɩ mam yeele ne mam sɩɩ pʋgẽ ba mam sɩngame wui waafo ned kabe tɩ mam sɩng mosã n ye ne mam sɩɩ pʋgẽ ba Wẽnnaam pãnga mam kʋʋda foo ka mam dɩk mam naoorã n tibg waafa woto t'a yik n lebga pʋgã zugu tɩ mam yaa rɩk naoorã n tibg ne pãnga t'a rɩ sɩɩ tɩ mam tibg tibgrã naase mam kãage n lob wesã pʋgẽ dɩk soa fugni la m yaa tɩ pa kʋ fo ne m sɩɩ pʋgẽ ba Wẽnnaam pãng pa kʋ fo la rẽ mam miame tɩ pa maam ye mam pa tõe n maan baa fɩ mam yaa ninsaala mam pa zems ye yaa mam sɩɩ pʋgẽ ba Wẽnnaamã malɛka la sẽn tũud maam n yuugd n maand woto wã tɩ mam zẽkd koɛɛg rũndã yibeoogã n pʋʋsd Wẽnnaam kãsengã sẽn yaa sɩda gɩg n polla barka na nams fãa naabã barka rĩndãmb dĩmã barka mam pʋʋsa mam sɩɩ pʋgẽ ba Wẽnnaam bark Wẽnnaam sẽn nong maam n zabd sɩɩgã pʋgẽ la yĩngã pʋgẽ n kõt maamã yaa tɩ b yʋ-sõngã yɩ ne pẽgr n yɩ ne waoorɛ b yʋ-sõngã yɩ ne kilsgu mam pʋʋsa taaba yãmbr Wẽnnaamã barka mam pʋʋsa taaba yãmbr Wẽnnaamã barka. La sœur rend grâce à Dieu ce matin pour la vie, la protection et la sécurité. Elle dit que premièrement, elle était couchée et puis il y a un serpent qui est venu dans sa maison. Elle est sortie et le serpent la poursuivait toujours. Et puis c'était vraiment difficile parce qu'il n'y avait pas de bâton à côté pour le battre. Donc elle a continué à marcher et puis le serpent poursuivait toujours. Elle dit qu'elle a pu prendre un caillou et avec le caillou, elle a pu tuer le serpent. Et deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu car elle est rentrée aussi pour se doucher. Et lorsqu'elle s'est déshabillée, voulait commencer à se laver seulement, il y a un serpent encore qui est venu là-bas. Elle a commencé à crier au serpent, malheureusement, il n'y avait personne à côté. Elle a dit que le nom du Dieu de mon père spirituel puisse m'aider. Elle a utilisé ses pieds, elle a écrasé le serpent. Donc elle bénit l'Éternel pour cela au nom de Christ Jésus. Pʋʋsra Wẽnnaam baraka parce que 2024 mam da tara pʋg zabre la sɩ pʋgẽ bao pʋʋs n kõ mam paama laafɩ tɩ m tar sũ-noog n pʋʋs baraka yiib saba mam yaoo n da n baood seepe wã la sɩ pʋgẽ bao pʋʋsga a paama seepe wã m tar sũ-noog n pʋʋs Wẽnnaam baraka. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car en 2024, elle souffrait de maux de ventre chroniques. Elle est venue voir le Père spirituel qui a prié pour elle. Après la prière, elle était totalement guérie. Et deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car à travers les prières du Père spirituel, son petit frère qui cherchait le CPE a été admis à son examen. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Bark Wẽnnaam mam tara sũ-noog kãseng tɩ pʋʋs zuda gɩɩm na bark rũnnã yɩ beooga tɩ se zabr n da tar mam t'a yʋʋmã naas woto la mam wa n yã sɩ pʋgẽ bao tɩ pʋʋs n kõ maam la b yeelame tɩ yaa mam village wã la ne dɩk mam fuugu n tɩ attaque maam la soabã pʋlg yaa tɩ mam wa wa mare tɩ mam da tol n paam biige la Wẽnnaam délivra mam ne se zabra tɩ mam pʋʋsd Wẽnnaam barka Jésus maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle souffrait de maux de hanches chroniques depuis 4 ans. Elle est venue voir le Père spirituel qui a prié. Et lors de la prière, le Père spirituel a fait sortir une prophétie disant que c'est quelqu'un dans son village qui a pris son vêtement et a utilisé le vêtement pour l'attaquer. Et selon la personne, elle voulait que quand elle va se marier, qu'elle n'obtienne pas d'enfant. Elle dit que le Père spirituel a prié, elle a été totalement guérie, donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Bark Wẽnnaam tara sũ-noog rũnd kãngã yibeoogã tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka b maan neda mam vɩɩmã pʋga tɩ mam daara kutu la dimanche n looga mam wa me prẽnda tɩ na n wa église wã b boola mam appel tɩ mam be ya ye mam bee mam zakẽ tɩ mam wa yɩ tʋʋmã zĩigi la mam yooma mikame tɩ kaool wɛɛga wa mam zĩig wã tɩ b yel mam ned wa n koos ne mam kazo yiibu la saba zuumi la mam wa bãmb siège wã mam yeela mam na ka tõe n wa ye mam na tõe mam na n kõ yãmb 14 heures parce que mam yaa prẽn digd église wã tɩ be tɩ problème ka be tɩ mam modg tɩ ka ne 15 heures tɩ mam wa la pʋʋsgã pʋʋra mam paama yẽna papa n tɔgse tɩ pʋʋg n kõ maam la papa yel tɩ mam kẽnge tɩ yãnd ka na n zĩnd ye tɩ bãmb Wẽnnaam na yãaga maam la effectivement papa Wẽnnaam yãaga maam nebã fãa mim fãa rugd kaool wɛɛga zĩig n bala yaa yell n be be ka naana ye la papa Wẽnnaam mam tog n deega goamã n gome mam tɩ taoa question yiibã la pose mam tɩ mam répondre n keta mam zĩig get b lame tɩ posd question rãmbã la b répondre b toor bala la b wa yel mam tɩ kɛs rãmbã be n bɩ ye mam zã kɛs rãmbã wa tɩ be tɩ mam yik n kʋɩ tɩ saame mam tar sũ-noog kãseng ye tɩ Wẽnnaam dee pẽg la re waoore a Zezi maasem yĩnga. Elle rend grâce à Dieu parce qu'elle a un coin où elle paye le fer. Elle paye le fer, elle revend. Maintenant, elles achètent également tout ce qui est caisse, caseau de boissons et tout. Voilà. Donc, il y a des enfants qui sont venus la fois dernière le vendre des caseaux de boissons, des caseaux vides. Voilà, elle en a payé. Et or, pourtant, les caseaux ont été volés. Donc, le dimanche passé, quand elle était prête pour venir à l'église, c'est là que le corps l'a appelée, demandant de passer à leur siège parce qu'il savait qu'elle a payé des trucs volés. Donc, elle a dit que non, elle, elle veut aller à l'église, donc attendre carrément 14 heures. Donc, après le culte, là, elle a vu papa qui a prié pour elle. Papa lui disait de partir parce que son Dieu est au contrôle. Il n'y aura pas de problème, il n'y aura pas de honte. Effectivement, quand elle est allée, on lui a posé juste deux questions et elle a ramené également les caseaux qu'elle avait achetés avec les enfants. Donc, il n'y a pas eu de honte, tout s'est très bien passé. Elle rend grâce à Dieu pour cela au nom de Jésus. Mam tara sũ-noog tɩ pʋʋs Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã tɩ bõe yĩnga b fãa maam mercredi sẽn looge tɩ mam nusa nuo fãa naag taab woto tɩ kõba wa beka la b talla maam n kẽngã papa nengẽ tɩ b pʋʋse b n pʋʋsa kõba lebame la b n wa n pʋʋsdẽ wã b yeelame tɩ bãmb yãame tɩ yaa village wã la b tʋm zĩne tɩ zĩne wa kẽ maam n wẽ maam n kʋ la a ra zãada magto la magto yaa zɩɩm la zɩɩmã ka kʋɩte la zĩnã yeelame tɩ ra ka mam nugu la yẽnda sẽn da rata tɩ ra yaa zugu la yẽnda sẽn data tɩ yaa sẽn rat la sẽn lebg nugu tɩ mam tar sũ-noogo tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka ye tɩ Wẽnnaam dee pẽgre la Wẽnnaam dee waoore Wẽnnaam dee zẽkre Wẽnnaam dee kilsgu deuxième mam le pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ mam patron paasa mam tʋʋmã ligdi tɩ mam pʋʋsd Wẽnnaam barka tɩ b ree pẽgre la b ree waoore Zezi maasem. Zẽk nuga tɩ b geo nuga la woto leba zãnga. Voici la main comme ça. Tɩ nuga ra põda n põdanda põt tɩ b geo ra põda woto tɩ kõba kell n le poorẽ zãnga la sɩ pʋgẽ ba n pʋʋsã kõba leba zĩigẽ nuga lebga normal t'a wa na n pʋʋs Wẽnnaam bark Wẽnnaam sẽn maan bõn-bãndã Zeezi maasem yẽ. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que le mercredi, elle a fait un accident. Et lors de l'accident, elle a eu une fracture au niveau de ses mains. Tous ses doigts étaient fracturés. Elle est venue voir le Père spirituel qui a prié. Et lors de la prière, elle a été guérie. Les os sont revenus à leur place. Et durant la prière, le Père spirituel a fait sortir une révélation disant que c'est un démon qu'on a envoyé au village et le démon tenait un marteau qui était recouvert de sang. Et le démon a dit qu'il a raté, même sinon c'est la tête qu'il voulait taper. Donc elle bénit l'Éternel pour cette vie. Et deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car à travers la prière des bonnes nouvelles, elle a eu une augmentation de salaire au niveau de son service. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Alléluia. Mam tara sũ-noog kãseng tɩ pʋʋs yĩngr la tẽng naanda barka bãmb tʋʋm kãsensã mam vɩɩmã pʋga tɩ juma saraare Wẽnnaam tudga mam sɩɩ pʋgẽ ba wa n logs mam ne ma no-tooro mam le pʋʋsdra Wẽnnaam barka tɩ mam tʋʋmã zĩigu b pɔsẽ la mam en tant que chef de poste mam tar sũ-noog kãseng n pʋʋsd yĩngr la tẽng naanda barka le pʋʋsd Wẽnnaam barka mam koosmã pʋga mam yɛta Wẽnnaam pãng nugu Wẽnd la mam bao pʋʋsgo mam pʋʋsdra Wẽnnaam barka yẽ tɩ b yʋ-sõngre pẽgr la waoore. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que premièrement, elle est venue à la prière le dimanche et le Père spirituel l'a délivrée d'un esprit de la malédiction de sa mère. Et deuxièmement, elle rend grâce à Dieu, car au niveau de son service, elle a été promue, elle est nommée chef de poste. Et troisièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car elle voit la main puissante de Dieu dans son commerce. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Bark Wẽnnaam mam tara sũ-noog n na n pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ sẽn ta kiuugã yoogo to mam sãn da kul village n lebg n wa kũum sɩɩg n da namsd maama mam sã n zĩig tɩ mam gãeme yõ soab wa yeele fo raara taame yõ soab wa yeele fo na n kiime yõ soab yeele fo looga woto la n tũ ne tõnd sɩɩ pʋgẽ bao pʋʋsgo mam paam t'a délivre maam yẽnda mam pa le sãnt ne baa fɩ baa mam kulil n lebg n wa mam pa le sãntd baa fɩ tɩ mam tar sũ-noog n pʋʋsd Wẽnnaam barka sẽn paasd yiibu n tũ ne bonne nouvelle la pʋʋsgo mam paamame n pak mam toor n boutique futu. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que cela fait 6 mois de cela qu'elle était possédée par un esprit de mort. Elle dit qu'à travers la prière du Père spirituel, elle a été totalement guérie, délivrée de cet esprit-là. Et deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car à travers la prière des bonnes nouvelles, elle a pu ouvrir sa propre boutique de vente de vêtements. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Alleluya rũndã yibeoogã mam tara sũ-noog tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka Wẽnnaam gũud mam vɩɩmã tɩ mam kẽed n la m yitã sɩdem sɩdmã mam da rata a zĩig n pake tɩ mam tog n yã zĩigã maam tɩ yã zĩigã yagsã yeela maam tɩ zĩigã ka tɩ n paame tɩ madam fo ka ne tɩ yaa sõma sɩda neb n pʋgd n ka tɩ n paame zĩigã sab ka kõt ye tɩ mam yet ok la mam looge maam looga mam lebgame n tɩ yã zĩigã soaba maam tɩ yã zĩigã soaba tɩ zĩigã soab yeele tɩ yel ka be tɩ n na n paama taaba maam lebg n wa wa mam taa n mikame tɩ pag yembr yi yi diisã yaar n wa pʋgra kãare n wa t'a bala yeel bala tɩ tɩ la tɩ yẽ ree zĩigã mam mikame tɩ pagã sõta ligdã n kõtẽ maam taa siga mam yãasame mam pa mi mam na n maaneg ye tɩ mam looge n taa n yiisa papa fota n taa n tik zĩigã n yeel bala bɩ a papa fota gom n kõma bare mam gomame mam pa tar ligd n na n maneg yel-kãngã ye pagã zĩig ne a ligd n sõta mam yiis fota n tik la mam looga bala mam looga yira bɩt n bala la zĩigã soab n bool mam mam bee yɛɛne m yet n bee zakẽ tɩ mam wa tɩ mam wata la m yɛɛla la a yeel maam tɩ mam wa ree zĩigã tɩ maam yɩ pipi wa gomã yẽ na n kõ mam zĩigã mam yɛɛla ye mam pa tar ligdi bara ra yeelame tɩ kiuugã naas la mam sõmb n yao mam yetame pa tar ligdi t'a yet tɩ ok yel ka be tɩ mam wa ne kiuugã yiibu tɩ mam wa ne kiuugã yiiga la zĩigã la sõmb n ninga pentiiri zĩigã soab menga lebg n ninga pentiirã zãnga n kõ maam tɩ mam wata n kẽes m firgo rãmbã n ta tʋʋm masã tɩ m wa n na n pʋʋs Wẽnnaam barka. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle voulait un endroit pour mettre un kiosque et c'était difficile. Elle dit qu'elle a vu un endroit pour placer le kiosque. Elle allait voir la propriétaire et c'était compliqué, mais à travers la prière du Père spirituel, Tout s'est bien déroulé. Elle a pu avoir l'endroit. Elle a ouvert son kiosque. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ sã n ka Wẽnnaam ned ka tõe ye mam dag n tara zĩiga luaase n dat n na n yaoog n paam n gãande la m pa tare tɩ sɩdra yaa toog ne tõndo la wẽn mam sẽn wa n gom ne a papa n pʋʋs n kõ tõnda bala sã yaa sɩda Wẽnnaam tẽega b nugu zĩiga mam paamame mam tõog n yaoome n paam n be beene n pʋʋsda Wẽnnaam barka zĩ-kõngo leb n paasdame n biig n da ka keem ye tɩ tõnd dag n kẽng logtrã yiri n da na n yɩl n yã ligd n dag n tɩ biiga menga rag n yaa toogo la Wẽnnaam maaname sõnga tõnd tɩ tõnd sɩd paame n tõoge n ges biiga yelle n maan eko n tɩp biiga dõnga rũnnã wã a voyage tɩ n pʋʋsd Wẽnnaam barka a Zeezi maasmã yĩnga. La maman rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle était en quête d'une maison pour louer et c'était difficile. Elle est venue voir le Père spirituel qui a prié et à travers la prière du Père spirituel, elle a pu avoir la maison, elle a en location, elle vit calmement. Et deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu car elle a son enfant qui était malade. C'était difficile. Et à travers la prière du Père spirituel, elles ont pu avoir les soins pour prendre soin de l'enfant. Et l'enfant est guéri maintenant, il a repris ses activités. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce au nom de Christ Jésus. N pʋʋsda Wẽnnaam barka mam da wa kãn dimanche passé n poora ra zabrame t'a yʋʋmã yii wotone la depuis pʋʋsgã n looga papa n pʋʋg tɩ pag n be kãnd poora zabda sõma m sã n tame tɩ bũmb n sigd maam wotone depuis yẽnda poora ka le zabd ye tɩ n pʋʋsd Wẽnnaamã barka yiib soaba mam ne m sɩra dag n ka wʋm taab sõma ye tɩ papa meng pʋʋsame ye tɩ pag n be kaane wʋm taar ka ye tɩ mam da yetɩ tõnd sãn ka wʋm taaba n da na yũ tɩɩm tɩ bala tõnd fami wã gomdame tɩ tõnd ka rat n zĩnd ne raopa mam yeel mam sãn yɩɩ kaan mam pa na le tɩ fʋr ye mam na yũ tɩɩm tɩ n tiibo la papa n pʋʋsa mam ta zakẽ wã bala m sɩda tõnd leb n sõsda ne taab sõma sõma pʋʋsd Wẽnnaam barka. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle souffrait des maux de dos depuis près de 4 mois. Elle est venue à la prière le dimanche passé, le Père spirituel a prié pour elle, et après la prière, elle a été totalement guérie. Et deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car avec son mari, il n'y avait pas l'entente, mais à travers la prière du Père spirituel, l'entente est revenue. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce au nom de Christ Jésus.